KSA Samson Teron pen patiri ponsi Assam Education Minister Dr. Ranoj Pegu aphan pinpur arlo kapajirdam. KSA Samson Teron pen patiri ponsi jasemet Karbi Anglong arlo Prekjam College mate Rukasen College, Diphu Government College lapen Rangsina College along pining asengkan lo kacharli osovar atum admission kelongdunde lapen admission kapalonglapji aphansi bangso memorandum mate pinpur alo thui pajirdamlo. Lapen la lonthom college along ta office staff ta komhek lang pusi than pajirmi tekanglo. Karbi Anglong arlo Prekjam High School along ta college pen kaheloving pulote High School along along anke higher education adeng bipon nangji pusi bangso memorandum aloji along tok pajirmi ponlo. Lapen Assam Education Minister Dr. Ranoj Pegu lamchak nangchipidun atengke pidopon etpo pusi lamvoi nangpidun thulo pusi birta ripdunlong. News report, Karbi Daily News.